Mfowethu, uyayibona leya nqumbi eqoqele ndawonye lapha ngaphandle? Akusilona igquma elingatheni leliya, iliba likama wami nawo washona ngesikhathi wena ubhantintile usejele. Engathi ubungasebenza ngokuzikhandla, mfowethu, ukuze uvalele umkhokho wasimemela wona singacelanga kuleli khaya. Uyazi umswana wembabala kawungeni ekhaya, kepha namanje ubusagqoke lezi zimpahla zasejele endlini emnyama. Ngiyathembisa, empilweni yami ngizowenza umehluko. Nhliziyo nde ndabuko nami ngangingasazi ngidaleni, sengigwiliza ngivele ngamahlombe endlaleni. Nawe awusafingisha ejele, uzongibheka ungiphathele noma uthuluze kubeni wazi kahle lo wasidumbu ngamcisha ngelilahle ithuluzi. Angisoze ngazithethelela kwelokuthela umndeni ngehlazo. No-anti ubengilandise ethi senaphenduka inkuku nempaka. U-anti uyena onochuku, behlale sinuke esithuka solokhu sakhula sifunde sikhapha ngenhlamba size siyongena esikolweni emafumbuka. U-anti uyena owaziyo wale ndaba uyini umsuka, hleze sifela icala elidala kunathi elavela bona besakhula. Sengiqala ukuphosa ithawula, inxeba lingathotshiwe leli thumba lisoze laqhumbuka. Mfethu, uhambo lempilo yomndeni lindlela ebanzi, kodwa ngelinye ilanga liyadinga ukuba sihlale phansi, sithelelane amanzi, sibeke eceleni impakamo, sivulelane izifuba, simele iqiniso, sime kancane ukukhombana ngeminwe, ngoba eminingi isuke ikhombe thina. Uma iqaqa lingasizi ukunuka thina, amakhwapha sozinuka thina. Ungibona nje, mfethu, nami ngangingazi ukuthi ngiyohlupheka ngize ngifise ngisho impumelelo yabantu abahleli phezu kwegazi. Ngakho ngiyalibonga ijele ngokungiboleka amakhala, ngakwazi ukuzinuka amakhwapha. Isosha lalingeke likwazi ukwamukela ukulala lingadlile, ngalahla ngokuyivumela inhlupheko yangisondeza eduze kwesibhamu. Shuthi kuyacaca ukuhamba lifunsa imbiza. Umalume wala waphetha ukufela iqiniso ngenkathi bemthola phakathi kwamathanga kamshana wakhe uNsindiso. U-anti umalume bemvikela njengezikhalo zamantungwa, ethi le ndaba masiyigxobe ngezinyawo, ingalingi ifika kwabomthetho. Ma ingafika siyoba umndeni siwuthele ngohlazo. Eciphiza izinyembezi ezesula masinyana mayeza ubuhlungu bekunukela ngamanyala kamfowabo. Sekuyacaca ukuthi u-anti unesandla esikhulu ekufeni kwalo mndeni. U-anti ubulala kanjani ubuthongo evikela umalume kwisijeziso setilongo? Yazi angikufiseli ngisho izimpethu ukubola kwenhliziyo ka-anti. Nani nithule ningifihlela indaba engaka kanti. Mfethu, usumndeni impela, kodwa nginezona ezingayidingi intethelelo. Lolu daba ngizolusukumela sengingamane ngifulathele ikhaya, ngifunga ingcwaba likababa ezansi kwesibaya. Mina, mfethu, sengiyahamba. Umalume ma umhlulu kuyejele, kusho ukuthi sesiyohlangana ngosuku lokucula amagugu. Umalume mayihluleka ukulawula imizwa, ngakho akasabela igama lakhe enkosini emaselibizwa. Umalume, mfethu, besesiphuza inyongo, shuthi sesiyodibana kwelikamathongo. Beyenzeni ingane azayiphula amanyongo? Insakavukela umchilo wesidwaba, into kamalume yokusihlolela umhlola. Unokukhwabanisa inyongo mayifuna ukuthwebula ithongo ngamabomu. Umalume unokuphambanisa izinto nangamhlazane sifihlo. Sambamba oqontsheni entshontsha izibi, kuyena kuphela owaziyo emhlabeni siyini kuye sethi sono. Wayishilo umama umthandazi la ekhaya sidinga ukubuyisana, sithelelana amanzi, kwakhiwa uxolo. Manje inkinga inhlambuluko ifana nengenziwe omunye mayivume ngomlomo inhliziyo ingaxolile. Akusizi ukuvuma enyameni emoyeni ungapholile.